Happy birthday! Papatugtog mo happy birthday. Hindi ba yung picnic? Ito. Ito na to, di ba? Nag-camping kami, picnic pala. May atay pa ba na? Yun ang gusto ko eh. Ito, hata. Tanong kita. Gugutumin mo talaga. Pagkano yun natin? 5 bucks? Parang ang sarap mo lang. Dating aswang yan eh. Lahat kinakagat. Tinatembal namin itong video. Di ba? Ay, sa upas ang pata. Sana si Lian. Lian! Ah, CR. Init pa nung kanin na yan, oh. Sa'yo? Guys, nasa... Happy birthday! Blow the candle! Happy birthday! Oh, Galake. Sabi mo na, pumunta kami sa ano. Oh, yan. Oh, wait lang. Kami din. Memories. Oo, syempre. Hi, guys. Taray, may mga talaga sila. Kailangan may rin. Nag-start na cooking. Nag-start na cooking show. Bumili kayo sa cooking. Lagyan nyo sa lagayan na ano. Lagyan nyo sa lagayan ng... Lagyan nyo sa lagayan ng nyo. Lagyan nyo sa lagayan na ano. Okay. Ano nyo? Happy birthday! Andun kay Art. 1, 2, 3. Saglit lang. 1, 2, 3. Okay. Gusto ko, backup dancer ha? Zombie. Parang Merry Christmas ata ito. Girl, huwag masyado ipa. Hindi girl! Maganda ka pa rin girl! Oy, dali na. Ano yan? Nasaan na, girl? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to Thank you! you. Blow muna kunwari. Wish! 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 Ow! There's birthday. Mga kapitbahay! Birthday na ni Casey! Get, get out! Backup dancer niyo. Baka dancer! Casey! Birthday na ni Casey! Ngayon! Get, get out! Thank you. Kainin na natin. Picture na natin.
Yan. Basta kayong uro. Picture. Ah, ganon! Yan, dali. Oh, ganon! Madaba pa si Papa. Last one na daw, nanay. It's okay. Ball ba kayo dyan? Naiingit ako. Ayaw ano yung buhok pero parang naiingit ako.